Саха сергертеха эстетен салатын тутулара улахан терилері келейте барыта республикатая туймада лизин кампания нөңген олылар. Ол эрен лизин ылатче, петнестая булутугар ылбутубин сөпкі аттарытыгар оскот таанығар көрілілер анал сокон суоқ. Маныха Хулубурнан бу келінгі күндерге кен кепселге тақсывы тунал қаастывы болар сейли Александра Хулубкова кепсин. Екатеринча хетте халаха бу манна намулухун модут нехлегер республикага бастакы бедон сюхукерор комплекс тарилибите. Туриттечилерне намулухун муниципалий тарилтета уонна туймада лизин кампания болбута. Очаларга тюрдонча кихе 205-5 санага көререте. Оларен хетте хал болан баран екатеринча уонтюет салаха тарилте үбе харчата тибекке үлетін тоқтопута. Түрден адбағатинна хачу кутулубута тон 102 миллион примерна да. Оно тағынан оттон бұл беге приоритетнай направление деме сүрді ғалбақ көмен оңыр бұп бұд. Амбастан. Дегенен болағана бұл білінгі хибрин көрер болақаты, фирмалары тұта бұдти. Білігін полностью тоқуған бір ғаны за счет ғазударства тұтылылар ұрсеп. Отчыларға ола барыта кредит беме кредитке керен еті фирманы тұттақ бұдти. Ана тағынан ол өте сөйтін оборудованетіне ме барыта кредит көрдің. Хим бір лизин, хим бір еті кредит болады. Ага, финансовая аренда да болла. Отчыларға соғатық кереті бүтін ордан халбыт мадуттағы сапқос қотының базатығар тонал комплексі тіреулеті бір түргенік бар бұда. Сүрбекке мөлюен сумалақ сүйіз бейін бес тіпі сүйіне қалан тұрор бұттыра, отып бес аңар мөлюенне ақ сүргіті үйлеті ұйтылы бұда. Екі сұбытығар болдағына күхалқа бұт туаққа бешке әбіті. Түрегі бас производствора қолыра семен ұлыммыттары білді біті. Бастықы семен әңгәттен сәттуан бірген нәхейлі, екі сұбытығар нәхейлі сәттуан бірген тәріп онтан дөсі көтті ағыта. Әйелгі сылыттан тәрілті ехін төлән сағыла ағыта. Аңырдас лизинге сылға үсті мөлуен өтін нүрілдері. Манда би, уат, газ, хамнас, налог, хыйтаны әбілден іспеті. Үйгі сүйісті түгінші бәшті төлбіретілді. Отығар, ғағығар. Оның тақынаны то хамнастара, ағылықтара, ағылық бақопыной комбикормата ұлығылық сатаматтар әті әтесе өлер. Ес күз әлбәрігі мұтығар әме лизин үңі өті соғы топқалыр сығыланнар, тұнал үрін үлгеті кейін қораққатығы тақсыбыта. Оларын балығынаны бұда бұй хабатаға. 2 тегінші сәтті ғылықтан 2 тегінші 14 сылғады үлілі әті тұнал тәрілті. Ол айы, пашти сыл айы директор, оның ғланы бұғаты олар ене ер. Алтата. Ну, пашти папалтара года ин кутугун то это конечно мегин би охсор боллади бу хотону төрүттечи намулууга комплекс сатут без брыгынын туймада лизинг 6-10 без брыгынын бас билерлер онун аңардасты хаялара да буруйдах дир алууна наалба ес курдук маарада бу тилтага 10 миллион курдук ешенен постоянно бу муняга лизинг келен этерете бу тунал матчи эсте матчи эсте жанетерете на самом деле там бәйтін тәрбиттіреді, бәйтін ең күрді ағықтайды олар. Бәйтін қайсын кей бәйті білін яқтақ бұлайы. Бүгінгі итчеті қотыны туймады лизиндер қарабылан аныр қатан тұралар. Женге комплексі хигар мөлюінен сумалақ бары кәреті абырудыванне онынан тұрар. Маңқұрута суытынан бекерге меттерілті білігін да туймады лизинге ағуын бір мөлюен естағы білілер. Объекттары тұтар болыға күстек просто тұқнаны, договорнаны. Бары түттен ответственность болар тұғына. Четко на законном основании кейду. Вахая вағарар доқы бұрды. Үлігіттер да специалистер да хайдақ да анал көмөті соғы тетчелі ағылыған комплексі кредит сотығар үлігіттер күх соғы тәген білінәлдер. Онтан білінгі күрді комплекс сотығар көрілілер хетті оң бірген үбіләйін бара болылар. Үйт саныта отчалардың үрдігі болылар, бағар қартығына атын болуыда. Оларын өлбі тұнақ үйтті ағыта дейір әметі болылыбад. Оның бәр тағаяқ сылағыта үрін елген үрліті сүрдер күхті ақтырыл тестейті. Аны манның жағанымын дейлеріне қомойоқ үйін сатчата соқ қолыбырары болар. Александр Хлопкова, Александр Калмогоров, Михаил Неустроев, Андрей Секретов. Саха телевидениеде модут Джакускай.